Páll Viðar Gíslason, velkominn. Palli, þeir að koma út og tveimur sigurleikjum í röð, fyrst hér á heimavelli, eitthvað sem við Þórsar teljum eigi að vera bara skilda að vinna hér á heimavelli, svo gerir góða fyrir Árbæinn og komið heim með þrúst í talan. Það hjálpa kannski ekkert á morgun nema kannski bara auki sjálfstraust. Já, ég vona að skili nú auknu sjálfstraust að vinna tvo leiki núna í röð, þannig að en þetta verður erfitt á morgun, stjarnar með hörku lið og en við viljum vinna alla heimaleiki, það ekkert öðruvísi. Já, stjarnan erfir en svo þann og auðvitað eins og á morgun þá ekkert annars séns, þannig að menn verða bara að vinna leikinn ef þeir vilja vera með áfram. Já, það hérna, kemur smá pása eftir leikinn á morgun, þannig að við vonandi getum skilið allt eftir á vellinum og öllum okkur sjálfsög að fara áfram í sem bikar. En hvernig svona hólingin á liðinu, ekki menn bara núna virkilega grimmir eftir svona, eins og vorum að segja á hann, tvo sigurleikir við, ekki menn verulega grimmir núna? Já, þessi aðalmáli bara, flestir eru búin að ná góru heilsu, það var bæði andleg og líkamleg þyngsli í fyrstu leikjunum og hérna, það kannski sást langa leiðir en síðustu tveir hafa verið aðeins beittari og öflugri frammistaða hjá Þórsliðinu, þannig að ég reikna með að það veri framhald á því bara morgun. Þið eru kláru og mér heyrist nú að mjölnismenn ætla að vera með rækileg og upphitun hérna tímalaga fyrir leik, þannig að það má búast í mikill stemmingu á völlinu. Já, vonandi bara mætir fólk á völlinu og skoðar hörku flott stjörnulið með stjörnuprítumönnum og svo fallegum og líprum þósurum. Þannig að ég vona bara að veðri verið gott og við fáum fullan völl og þá held ég að þetta getur verið góðu dagur. Og bara njóti þessa og horfa á skemmtilega íþrótt sem er knattspyrna? Já, það er svo segja menna að sé vinsælasta íþrótt í heimi og ég ætla ekki að ringja það neitt. Palli, ég segi bara að gangi í völ á morgun. Já, takk alveg það. Srdjan Rajkovic, velkomin Rajko. 2011 þá fórst þú alla leið með Þór í úrslitaleik á Laugardalsvellinum. Langar ekkert aftur? Jú, langar aftur en það ekki til leikmaður, fótboltaleikmaður sem vil ekki spila svona stóra leiki. Rajko, þetta stór leikur á morgun. Stjarnan gríðarlega sterkt lið sem þið að fara etja kappið við. Já, það eru mjög góðir. En við erum líka góðir og þá bara spilum við þeirra leik til að vinna. Tveir sigrar í röð núna í Pepsi-deildinni, þannig að menn hljóta að vera búin að endurheimta sjálfstraustið. Já, það er bara, við erum loksins byrjað að spila fótbolta og þetta sjást alveg síðasta leik og við ætlum að spila áfram og bara, það er gott. Vorverki búin og það eru allir klárir. Já, allir eru klárir eins og bara allt í 100%. Með ekki búast í mikilli stemmingu hérna á vellinum á morgun? Já, vonandi koma mikið fólk, fínt veður og allt í toppstandi hérna. Bara og hinn besta skemmtun? Já. Rekko, gangið vel. Takk.